Berdampingan, tak pernah ada tujuan. Membelah malam mendung yang selalu datang, ku dekap erat, ku pandang senyummu dengan sorot mata yang kedua. Tergantung lu, Tom. Rambut gue cukur mau lebaran, rambut gue aja nggak dicukur. Pengen dimandiin kasihan. Kedinginan doang ini nggak pakai baju. Cek, Ol, Eh bro, ini ayam nyampe nih, palanya cukur. Biasa bro, harus pakai talon kemarin. Lah itu pahanya sampai ambakan Ol, kemana-mana. Aura itu Ol. Enak bro kalau kayak gini bro. Kagak boleh nih auratnya Ol. Oh gitu ya. Kita nyari tukang gorengan gitu. Mana ada? Ada lah. Mana lah? Siapa nggak ada? Yaudah ntar kita di kafe lah ada. Iya ntar kita ke kafe. Udah pegangan kenceng. Ini abang mau bonceng nih. Bang, abang bisa banget. Mana sih panas-panas? Apa mana? Tahu lah. Tempat jalan tahu. Jalannya? Jalan ada kalau buat anak. Apa bang? Pokoknya nama dulu waktu masuk di Bang Kutu tuh ada, pokoknya di atasnya ada. Oh ada. Oh, ada. Terus apa lagi ya? Oh, banyak deh Eh kenapa? ini emang apa sih pakai baju ada iklan-iklan begini? Kali-kali gitu jalan sama Bang, cewek. apa yang kerenan dikit bang? Gila ya Allah. Bukan buat apa keren kalau nggak punya duit. Emang apa sini? Ada. Orang sih marah-marah mulu. Nih sini, situ meja didudukin berdua Cina. Baju tiga emang ini. Lagian orang tutup, kenapa gue ajak sini sih lu? Mana tutup aja buka sampai jam 3. Jam 3 ini sekarang jam berapa? Astaga, masih banget sih. Tuh, ngalih Bang, banget. kalau ngajak tuh yang bener bang. Ini bener ngajak gimana? Ngaco orang Orang tutup diajak sini, ngapain kali? Ih, aja, biar aja aja. Maksudnya mau gitu. Lu jadi cowok pelit banget. Tadi aja gue beli semandor. Ada lu. Eh, kamu bilang-bilang saya mandor. Lu suka sama tukang kentang. Ya kenapa? Kalau dia banyak duitnya kenapa? Mana banyak duit? Daripada lu ngajak gue kesini. Duit kagak kembang mulu mau buat tanah. Sini. Mandor buat tanah. Aus gue, emangnya gue nggak mau minum. Mau minum lah. Masa gue Ya udah ntar kita beli. Aku, Apa? Aku botol ke rumah. Gue nggak mau bang. Apa lu bro? Gantengan ayam lu, Ol, pada lu. Ah serius lu bro? Iya, makanya gue lagi delangin aja ini. Uwe lu. Ol, ini ayam ada temennya nih, Ol. Apaan lu temennya? Lupa gue rumah gua. Cuma bro, Apa? kemarin lebaran ceritanya bro. Ah. Pisau aja nggak mempan bro. Bener lu. Bro, udah bro bayarin aja bro. Ah, Bayarin. Bayarin. Iya. Berapa ya? Nih kayaknya kalau begini nih 10 Siapa ya? Oh, bolot. Kirain mau izin ya? Iya. Ini. Sama-sama. Bentar nih, Ol. Oh iya. Lupa gua Ol, Ol. Lu dari mana? Hah? Lu dari mana? Tadi. Dari tadi. Iya. Lu ngapain nyerak sini motor gua? Iya. Lah iya, lu ngapain di sini? Ah, Jauh ini, bro. Parkir dulu. Lu. Kopi. Kalau lebaran sama lu. Paspor Barang kayak ya. mana? Oh, iya. Yang ini, Nol. Ini kopi mana tuh? Oh, lu gimana sehat, Ol? Lu sehat? Oh, lu kan botak, Ya, Ol. Bang. Iya, Bang, bersyukur. Bang, Tapi, ini oh, maaf. sama tuh palanya baju. Sama tuh anak Saya saya. tanya ayam mau dibayarin sama si mandor. Lagi bisnis ayam berdua nih. Iya. Deh. Nih, nanti gua bayarin buat nambahin ketupat di rumah. Eh, buset ini mah maduan bego. Woi, ngomong-ngomong main yuk, sana yuk. Mana? Iseng gua nih. Hah? Tempat kemarin biasa lah. Oh, sono. Sentra. Ya udah, nanti gua nyusul dah. Gua Iya, lagi bareng makan lah. jago dulu. Barang bawa nih Ya kayak udah. buat foto-foto apa gimana cakep dulu nih barangnya. Kita bayarin aja dah. Oh, bayarin lah. Nah, murah mah. Iya. Pepe. Nih. Bro, Cash ya. bro, gocap dulunya doang nih gua kasih, bro.